күмбілі сонларын түмен тағарат сақа сірі информационны бері үлетін сағалыр үті кейхеннен. Бұч асқа. Және оты оттуға білімненері үлі Аллай Ехар ойынғар сағаланна. Артикаға Республика бағылығын анал представитель Александра Кимов бүгін Артика ойынларын бағылықтарын күтәрі көрісті. Атыржаға енағыз күнігер афтальмолог күні білетінер. Бұл сонтар тұмылы частығар үзмендеменіне тас түмел тұтылуынна. Мені қаңаласқа Республика тәғі ағаз бастығын Хелене Ортатуғар полумарафон болары тұрар. Үксалақ бұғы майғы қамайата өйе бүлі өлі құмар ойынларығар өсі дағаны ойыр бағара намты елігін тұғынан әтті. Аспыс соқ қостада от себет кәмейі өсіл бәбіт. Ол түмігер білігін ойыр бағарын ұмору үлетін өсі күйірдір тұғынан кепсәті бара тұрар. Ханатан тәққа өйе бүлі өлі құмар ойынларығар білігін барыта түс үсті кейі оту күтті оқсуға сылжар. Анал баянны жайы күттіл ақтарғар онына кенелер Чығыс Жылнұрғығары Республика арас өріттәғ көмәні салғығыр. Бүгінгі брифингі әйтіндер беттерінен түхінші сүйістердің бес кейі реабилитацияны аста анал едәне бағылырға 206-13 байыз өрембет. Джек әргенчіленіттен 612 кейі өреға аста. Байыз сүріппетері барыта 312 кейі санаторны курортны әмтеніне аста. Кенелерден аңардара Республика Сергер Дробияны чөлге түйерді Сорохтор Москваға, Краснодарскай, Ставропольскай крайдарға, Новосибирскай обласка, онна Алтай крайгар тиген чөпдегерділер. Және от оттуға білімненер үләне Аллай Ехар ойынлыттан сағаладылар. Сыл ақсын білімнені үләте Аллай Ехар ұғыттан сағаланар. Атыржығайын ақсыз күнті коммунальшықтар бастатан тұран социалінай тәрілділерге, опсай, чағынай жерлерге етені ұйттылар. Олық жағы коммунальны қағайсы бата ремонтай программа чәрчетінен күн бүгін қошылныдары ететер сетіме отырбаларын онына үрдік күрілі оты берір станциялары линиялары ұларыттан үріменнен үлі сәтті 11 ғана толы. Артикаға Республика бағылығын анал представителі Александр Акимов бүгін Артика районларын бағылықтарын күтәрі көрісті. Салаятшылар құдығы Сергей Олог жағақ тағамын жүрлестілер ол құрдық. Негеленіне Ологын қаршысы батын тағамын үрдеттейіне, социалын инфраструктураны саңардығыны, артическай зоны негеленетін ақсанын әлбәтеге табғастағы сөйбін тірейіне, оны да атын бапроғы ұрттылар. Түгірі ғостол күттілі ақтара қаз бірде ұлыс представителі күрі бар нелектерге терен тұрарғы қалғаны тарайды. Оны бұғарырға әтейлері көтіқті. Құтығы мұста, мұраннан ағар ұғалы, Северный Морской путь, күйіскәл дәқтақ, тиер тағар үлелер күйіліктәқтір, транспортны коридор ден аттылар, өттір сол болар. Атымын жүрдәғі білігін, оны жүрдән қостыған байын бар, тартика бар білігін. Не болын, газ болын, алмас болын, қорғоджын болын, көміс болын, бартын нағы тарғып. Оның де туға тағар еқтақ өттен білігін, арасы еғоздарсы өті күміскі тұрғарды. Джекерген наны әлбәқ өңіні тердер кейіндер намыңа чұрапчыға ұна жүкузғайға бағылар. Кейін құраққа 202 сөлбеға үләлер бұл сайын арылды бұта. Манына джекергенге туқ өңілері ұңырылыры бұтығынан Екатерина Амосова сюжетігір. Бір серттен, бір жеттен, бір түніктен көмі тирақ бұл оққан. Джекергенге әлбәқ өңіні тердер кейінге ите сана бағайырам, қара анытттан білдер. Күн ақсынманына үстерілтеттен олбы-солбы келен ұйтыларға құрыйдулар. Бұл социалны көміскел салтатын үләйтем, оғы пособиетін туғынан бұғара олырыр. Онтын Валерия Константиновам оғаймақ жарықтақ боларғар қығалар әтпеттәқ үләйт. Бұл опсая бұл сайын төсіз тоғыз оғы үлі болан үлілі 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 жалылар. Қолабыра Тулагинская агрошкола, Хатасская агрошкола көмілі әтчілен кеділер. Оны дағаны әлбәқ тәрілтелерге, мағығынырға үлілі үлілі жалылар. Қамнастырын тағынан бейі тәрілтеліттен үсі көмі әбей қатшы көрілдер.
Үлі жарық бұлан бері қырашаны ұяңы осқола келдері оннағыр оғы күйдер жақталарғам әйәқи қайдақ сұғылырға үйретелдер. Әлбәқ өңіні оңырар кейін ғымын 31 күнігер арылығыттан 200-тан тақсы ғыл келе сұрыттам. Төрт оғылақ Прасковия Кудрина кебейі ұлғыттан жекускайға көен келен мұнарар үріттерін жапчылап бұд. Госы сұлғаны тұханарға үйреттілер. Әлбәқ оғылақ әйе боларын бұхытынан многодетный удостоверение вон кайдах ухатар бын каннык тарелтага баран көмө ылар бын ыйан керден бердилер. Көннөрү ыйы кердире болбатах өсү тууста коско олорун чуумпуран ийен ылан санааны саалыкка сөп бүкемге кеккелее турар жогуз саалага логопедтер чуолкайды гуана ситимнеахтик саңырарга оголору үйретелер. Жекергеңе элбек өңүнү оңурар кийине оголорго туспа проекттахтар билигин бииги бир жарыкка кирдибит манна психолог Алена Андреева оголорго идени табатайынарга сүбели турар. Кейінге үктеніне қай олқа жаққа бұғатшы тұғалақ жарықтарға әме ұйалдыр. Сашынғы қыз арылақ алажыны бұғаран иетін ағатын уанна бірге түрі өттерін күнділіңір үйердер болдым. Тестіні Мария Иванова көмітінен оңырдым. Асастырғы үйеретер жарыққа бұнене береске уанна пицца бұғар бұттар. Төйді күрі қос болар, дұховқы оғық, иет қомуыз барыта толыру бар. Уа, мен ием маңның хатыры, мен ием астырын көрбітіме, әңін дилдер ғынан барандар, тоғыры толын жүгі Болады, онда манда келеннәже, жа бары бирге тестемеген, дөң орам бараннәже, оу, бие хай, нахачы мит минигесе, оннәже, жептер каяндагыны бие астык, каянды бие көрдүрөк бүтен. Тух болады, хим бир олоққа үйретип. Әтті, асқа хам бар астык канада. Әлбәға олақ Кабельковтар ұлған кыстыра бейті тұспа ұғыл кейіп. Онтын Сашынға 12 састақ. Кенігенеттен 2 сылынан олақ кыз игере олар күнсерен көрбіттер. Жекузге ұғыла кейінге кәлен Сергексиен барар. Весной мы приходили сюда, был квест «Супермама». Мы заняли второе место. Здесь грамоты нам дали, призы. Очень понравилось. Наха бағыры тебіт беге арас точкаларынан арылын, жатайды болын, мархады болын, авиапортта районы болын, жоңы ұлхан туғалақ көмеліақ болу әтеде. Жоңы Сергеға туғалақ тілде жүкізге дағынан чүрапчығы ғанна намыңа бағылыр. Оны үйенірін қолбон, бұйыл 2-тігінші 600-тан тақсы ғыл келен ұйытан білсен, надатын сетейен бар бұд. Екесерін Мосова, Айлита Махну, жүкізгай. Атыржағайын ақсыз күнігері офтальмология күне білетінер. Қарағам тәйін дұрубы ғырысылын бір ұстық салатының болыр. Республика тәғі қарақ балығатығыр әттуін бір үрін қалаттағы айнал қарағам тәйінгі арас қайысқаннан арақсан үләлер. Күн ақсын балығыға әттуінгі тие чөпчекеттен сағалан ғырықанығар тие арас әпресенің ұрылыр. Қарақ балығатығыр консультация, диагностика, күніскі стационар, хирургическай профиллах өңіні ұлыққа сөп. Тататаға кейін балығыға сыллата әмчеті дәдің бағалары сылжар ұстыжонлар практикаларын ағалар. Әмп әйгетін әпетінесті әғулетін бары түхімеған бағалырға жұлғалар. Ол құрдық санитардан сағалан кабинет сестіретігәрі регистратураға үләлілер. Әмчеті дәдің бағалары сылжар ұстыжонлар күтті бігі тататаға кәлігілер бір күрістілер. Тататағы кейін балығыға идағы тұғайыр үлі бұланнақтығы барыр. Ол құрды бұйыл 6-13 студион практикатын асты. Маны сәрге 14 оға балығыны күтті дұғыр түрсен үйрені сылжыр. Кенер бастан баралылар әділейіне генеральны ұбор қатыттан, тек үші ұбор қатыттан сағалан білеген инъекция оңыру күтіге үйренелдір. Екі құғыларға, периферичка тұруарарға, ғырғақтыра атарға, қолыбыр тегейіне мен өретелілер, дисморгияны ең барытын көрелілер. Жүкіз қайдағы мед колледж бастығы курсы мүтәрбет Настя Слепсова процедурный кабинетка опыта сестері Марина Николаевна сөйбетінен наматынан практикатына ағыр. Уколы тұруару манынағай жылы болбатақ, әмін ардағынтан сағалан бәлілдер сен бәлімнәхен үшпірейі сөпкі тұту, уколы тұруару үгіз үйрегі әрейір. Бұл практикалар бербетім, тұнды ғой бадағам, тұғы ұйарық бүткер өрді тақтарыға, олығын тұнды чапчы кетігі қатымыда. Практикалар бігіне үшінделі болар, бұты басықынан тұран бігіға опыт берер, оны тұнды
ангельская бывает, у них потом бедренкаден длит быть карбетами. Сергей Дьячковская, эмейгетгер келитин медколледж лагаргар жарыптамыда сирдевит. Маны Сергей Жиганской дағы эмчитаймағым эмия холопул болар, дир. Басан хирург кабинетгер перевязашынга, медсестрелері перевязка өріптері. Онтон икіс неделемен тоқ аспытым, сессионарға хирургизгега. Онна осебіне еліне ЭКГ аспытым. Блин, бока мен медпровка бы не колорован. Бастан практикал нарбар детское отделение санитарканын барбытым. Икки сыл бар боллагана сестернен. Уны билеген уже үз курстар бу процедурныйга практикамына асылжам. Камалхер бағылады, беге қолыра білеген уже ғырғықтары күтті, алты ғабыт, келінлері білебет, қайдақ тұғы тұту қанадытын, келінлерге тұғы камалхер қанадытын білер болақ бұтте. Тетімне ұлығы күтті әмейгіте метәңе қардылыр. Оның күйін ғалықта медколледж филиалын салата ұлықтақ қадыры местетігер бәлемнәңе ұлғыз дұровиетін қырыстабылын сайдыдығар сүнкен төхі болуға. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сақа телевидениеті, Тартта. Сақы сәргер бастық алмағы бұл бұттыра сәтті 15 сылығар аналлағы бұстапқаны жүкізгай қораққа камтрагметал жетігер тәрегделер. Оныл росы ұрат алмастарын оны республикаға алмаз промышленіңін сайды бұт историятын білейіндерділер. Тыхынча 904-904 сыл атыржақыя Сақа сіргер алмағы қостоғын историятын кердейс кемін сағланыда болар. Сақа сіргер алмағы көрдүр үленедерлерге әлбәқ кейі, бөлөк, төхі болбыта сарбаға соқ. Үгіз экспедицияны көгілен, историяны түстеспет жон үбілуйдәқ сыл сырдық керәйттері болалар. Тұғын 4-5-6-7 сылдарда қабейі түгі берер дебет. Тоғын үстет бірген алмаз, бұл компания қостыр алмаған, бұл емен одашызға көп берерді. Онтын ол ғанан болағынан бұл республика бюджетті, основном бар тәте алмазтан таққарады. Онан үтінде бейгі-бейгі үлдәқ, әппеттәғі үлі әді бірде қынада, үлдәғын үті үлі қамына контролды күтанағаты, үлдәғын үшеді үлі әбіппет. Это очень было, можно сказать, время великих открытий и нашего возвышенного, так сказать, духовного состояния вот, геологов, ну и всех алросов, конечно. Аспыт кемесеге таққа Сақа сіргер алмағы бұл бұттырын кеніне төрет алмастақ, бастық әсер, зарнеца кімберлеттәқ тұрупқа. Онтон тұхынчы 905-5 сыллаққа мир онна удачный тұрупқалар байдақ сірдері арылыбыда. Онны көстібіт седақ таастары, алроса кәлдек сететтен аналаттақ, ұраты бұғылақ алмастары көрер бұстапқаны Сақа сірен сакровышницатыгар арыдылар. Бұл алмастыр бекөт дөқпетіне күпкірі, тас мінам барын ол тула құлыбыра, шүйінен мүллюен тонна хире ұрудағыны құстон, оны үлджеретен, онтон алмағы тахаран, онтон батаран атылан бұл құлыбыра республикаға алмаз құстур, алмаз провинциятын районлары гар, баратыгар құлыбыра доход болан кәдәрін бейкі дүрек бұны мағына бұд. Бұстапқаға алтуан алмаз арас отынан сандары чоңыр. Итінтен сүрбеті республике білдер көстер жонын атын сүгер. Түйір дөне ұраты бұғытынан болғымтын ұтардар. Сақасырын алмаздағы историетін көрдірер кепсір бұстапқа алтынне отыт бейріс күнігердері жокуызкай олықты оқтырғар, уанна ғылжыттырғар, комдрагметал жетігер үлелеға. Татьяна Филиппова, Надежда Саханская, Владимир Павлов, жокуызкай. Горный лугын биржегестегар олохто кудугунню Кононов Нестер Сафронович атынын үетитидигер кинеге тагыста онна кине картыныларынан бистапка болла. Ағадайды серейдің күттілағын Нестер Сафроновихи Горный лугын аға көлеонететтен білбет кейден соқ болуқтақ, кене айылғаттан далаана ғұрхүджіт бұхытынын білдірі. Горный лугын керей сылжан ғылырғы кейрен ұрхүддан қартынадын бәліқтен ағыра. Кене қартыналарын түрәбіт өйді түгір Кировскай негілегір қазбетге жеға көрек қасып. Мен бәйім бұ
Бутерехин Нестер Сафронович атын эдер көлөнөгө тердери мандык таланнах ки олорусул жибуда диен сырдатары болбута. Бүгүн жугас жана сыргетек аленнер бөрүлөрүн теңге өлөнүлөр. Бүгүнгү терехинге опсая 16 картына бордой болду электриктен, мутах нелегиттен, Кировскай, Малтаны, Куда население тенгинен тумул ден участок пармана лохтор жан сайын өттүгер сайылыр эреби полақтарына кенеке сылга белле сергасилді. Бұйыл тумулга үзмен деменнях таз түмел тұтылынна. Ол тұғынан сұмтарда корреспондемы Тускулана Гарухова, Кабельянова білімнәвет сюжеттігер көрегін. Тумулга үзмен деменнях таз түмел тұтылуы дүгі. Ден балыргылың рыннан икки сүйінен ке тоғоруа түмсен умнылуат күн аста. Ытык маска, ахалы, күлінен белейденен, ар күдік чәтчі маханнян барағай түмел анын телеясты. Түмелі тумылттан төріттәк, уран сақалай айтшыда, уран ұз Лукай Горов 5 сыл ұстыда, тутан жендетті. Улапын дойдым, балтыра астақ бұны маны етелдейтім, бәлі әдейбен. Оны мен бәң қорақ болып бұтым төрден ұлттайыл болы. Оны маны үтеуі дойды, үтеді қсиялар кімден оны өргітәрі. Кулуңга буспут исминен, биекамынан күндүленен, охуға үнкүйте өрік өтөгүлен, жоро түген ыхыға ханатта. Бутерәңге Лена Егорова тоғуын үс сылтан қомылбут ақтыларын түмет ардан, Анетта Егоровалын ытык тумылден кенеген үсірақтан дойду, оны болуын үйететтілер. Күшке бәні қаған өлелі хектерін оңырақтарын бағарар боллақтарына өсі бейкініге тақсықтақ дейханыйбын. Тоғы дейтек қана тұт, не полностью түхі дағаны төсіз тұғын страницала кініге тағыстыр, бұманна олық барта кейбеті. Онтын Кутанаға тұмылттан тақсыбыт сұлыз. Социалистический үлі жүройын Дмитрий Андреев атын үйетеден олыс тұпсағай, керек өстіуліғақ іскебер арылына. Правительства Хыракы Марьянна Андреевна тұқта бұта, тұрасты бұта. Онтын үйтіп қачықаран үшінді деген көрілден мәнна. Жүй байы іскебер тұтылынна, дүйгін болағына. Тумуллар куараттан, амматтан тие келеннер, олуус астыммыттарын, жолламмыттарын биллереллер. Линкендер туттау тул бутынан. Биха бутынат татар, удой дутынатынат татар. Аны доғыттор, тумул деревенетін түгегар хоторудағыдар арылыбыт, сахасырен норуду мастера, уранус Владимир Куприянов кергеннен Ольгалын, ытык тумулден хыннянар түйілге төріттәбіттерін көрін керек сәдебіт. Ытык тумыл саңатыннанна, олуыстен сәргәх сейді. Бәлдетер күгіл көміз сәргә, бәлелек сыннялан кейіннанна. Тускуланы Горохова Кабельянова, Сунтар. Аматағы әдер натуралистар станциялара сайының осколуғылырғар юннат лағырын тәрен үләлетер. Маннағылыр үйнәйіні көрерге істерге көтері сүйрәрі бөбейдерге өрінерлер. Аматағы әдер натуралистар станцияларыгар өсі бір сырылақ, үліскен әлбә құлелеғ сайынғы кемтіміктенірі бәрт күрек әмқалла. Бұйыл лағыр ұскулы ғолырын түрі түгестерге ұлығырын айылғалын алтығынларанғы, үліға етерге сырылақ тәрелден үлелі әбіті номну оту теткес сайына. Күмістіта станция ұлысқа бір ұлақан әбей өріқтәйін кенінен болан әлбә ғоғыну қаман жарықтыр.
Бизнес-инкубатор деньги были не только лелегенеребит, мы на школьный бизнес-инкубатор га арахана продукция норан тахарабит, окуду готтон хин кастахлы бухе чай норан тохтатыбит, атылаты атыга тахардыбит, онтон были не оттен баллагана Галина Александровна тохтаханын нематынан арас продукция норан тубит, онтон был онтуготтон өссе эбэм мэтнен. Мы пытаемся продукцию группы, тем более она наживет, тарих пут, он это нам тянет вторую. Станция огороду усхайсгар аранжерктиллер. Олкурдук огород ахин сибеккер ахин талах мастерлардан оглор сайинг синьялангнарин тухлахтик атараллар. Бухарга обсунан у которого ятеллер сисот растиргат ордергайн. Помидор арас тох сортран, кабачок ен арас арас сортах тахтери тута. А пусор ману говоринима тох хайворан ану ханурди. Олар сайын устадалар галбит практической билилерин хангатан арас барьектары сурьян научные практической конференцияларга ситихилахтик кытталар. То пчелосынын бар бутым, кай бутым, Москва. Тиге, тиге тусын, кайдах олролорын. Хайдахаджалларын, мэтқа берілерін. Сіз расты бұд, оқута бұд, көрібіт, тұрсенелар бұдан атылы бұд. Она наушын өлілі аппен, ол наушын өлінен Казаныңа барыс бұдым, она қанна Москваға. Она бұл ағырға қасыл, екі сұлсы жалын. Мәдіна бұл ағырға үші, үшейді қадалар, экологияға анна қайығын, оқытатшын хорғылдығар. Сіз атырасты енейін. Бұқырдық дәрілті өлетігер сұллата саңа немалары, саңа сүйіренлері күйе қоты келдерер. Онтың бүгіндерге станция педагогтара негеленнеға аға саң күндерін дәрілділер. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, Амма. Майя селенетін жағалтыда бұйылғы сұлы негеленнеға чөлелоқ сұлынан білдерін, сұл ұстата арас тәрәхінері дар олардың бір ұлықан тәрәхінен, атыр жағайын 19 күнігер болары тұрар республика тәғи ағағаз бастығы негеленне орты тұғар пұлымырақ фон болар. Бұл соның бұрайық идеятын олыққа келер әчінен майя лұқтауғы чөл олғы көгілі әтші, психиатр-нарколог, психотерапия біраз Александра Махначевская болар. Майя лоқтоғы біраз иделеғ Александра Махначевская бұ кеккесылларғы олығын спорду чөлілоғы қатары сібәстен сүйрінен жарықтанар. Александра бәлейтерінен сүйрінен жарықтанан кейі дорубиятын тас көріңін топсарар, онна олықтон доғуыны астынығыны ылар. Кені аң бастаң майяға қылғыз дистанцияға сүйрін сағылабыд, онтон сұйы тренерденен сөпті өқтік жарықтанан, үсті полумарафонға сүйрін көрдерудің топсаран салғы марафонларға қыттыбыд. Бұ бұйыл Казаныңы барамын 4-2 километрге сүйрбідім. Сұлаңара жарықтанамын баран сүйрін келдім. Оны әтергі сүйрін сөпкі жарықтанағына бәрмен бұла барыстой тоқ сүйрікпін. Бәм тұспар сүйрім дейді, кемі дәк кәріп пөппі, мен бәхәңгім күтті, бәм бәбім күтті күріқті әвінде күтті. Оны ол сұйылым сұрғым, чүгас жоным дейін, бәбір атты бар хүджар жонлар бұл мен күрдік қолабыра көрінлерді. Бұл жарықтанаға спорынан, жарықтанаға кейі тұғыр дұрубиятығыр үшуей, тұғалаға біттенер, бұлі оның жарықтанан кейі әлбен бағарымын бұлады. Неделеға үсті жарықтанан сылыр кетчі күхінлары сайынлары сүйрінен қамығынан өліхуер. Бұйыл майяға чөрі лоқсылы білдерілен үгістері әхінлер қымсағынлар ұтылалар. Ол күрдік атыржа қайын 10 күнгер болары тұрар. Негелен ер тотығар, республика тәғі ағас бастығы полумарафон идеетін Александра Егоровна бір бастығынан көтеғын. Майя жағалтата өйен, мос тұйырының өкіт тачылары регистрациялан опсайы 300 кейі сүйрері бұланынар. Майя ранген беговой сообщество тәрінді бүт, сүйрен келбіт кейі қабартығар финишор медалі бар болу, футбол көң ұттыры хаджабы, түрікзекті астаттығы пакетігар. Александра Егоровна майя поликлиникатығар нарколог психиатр бірағынан үләлер, медицина егетігер үлетін санитар қаттан сағылан, медицина сестіретігер үйренен салғы біразқа тие үйінен сөбілір идетінен үләлер. Жоңлы бейтінен өтеу құлыбыр болар біраз етерінен, қандық бағарар кейзөпті өқтік жарықтанлағына тұрорым мұт сұйылын қаянда сетеген сөпдер. Зоя Герасимова, Мене қаңылас, Мая. Манан кейхенгі сонлары түміктеу бөт, көрсе қадері.